Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái aijja RRI TV News or torfóttu aijja arbar házir óiyi. Aijja 28 tarík, 7 mac 2025. Arkanor bútore Mog bagiye becadiya Ruáingar uore beca beci engila mara dara gorédde, inor babote military torfóttun becadiya Mog bagi loiyóre uottun hámla gorédde inor babote, ar engila ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre din bodin ar engila larái ódde inor babote, ar engila kessú bidecor hóbor onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foilla sátor modde Arkanor bútore din bodin héngila Ruáinga ókkolore héngila Mog bagir torfóttun farattún sáf gorí uçí zaibólla buliyóre ordhar goijjé dé héngila Ruáinga ókkol zore bane beca beci tofolik fadde, ar héngila kessú kessú fara ókkolottu manúic ókkol sáf gorí uçí zaibólla buliyóre ordhar goijjé hoódde, yíanor yó sáf gorí uggwá báiyor riport mutafek zanai giyé. Mog bagi hoóde ine añára Ruáinga koumor uore din bodin hámla gorí aiyédde ói tákileyó Ruáinga koumore Arkanor bútore táito nodedde, yíanor modde Ruáinga ókkol beca beci dhore hálot loiyóre, ferecani loiyóre ar fura zindigi gorá foredde, yíanor modde duniyaittún beca beci diyan dóriyóre ar engila taráre takiyot gorí zonnán beca beci biyot ódde, yíano uggwá báiyor rikuwes mutafek zanai giyé. Ar yar bade Mog bagiye héngila Ruáinga ókkolore héngila farattún neeli zoibólla buliyóre, ar ítarare hána fina dó, ar héngila ítarare ek zagattú ek zagat solafira goríbolla honó ammíng nodedde. Yíanor modde Ruáinga ókkol dhore hálot loiyóre héngila ferecani loiyóre táka foredde, yíano kessú báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar ziyán niki héngila Busidongottún beca beci héngila sairgán fañssán fara ókkolottún héngila Busidong, Hándong, Fuñele, Wariyong, Yongchong, ar héngila Morna, Sindong, Aliyong, héngila kessú fara ókkolottún manúic ókkol héngila kessú kessú fara ókkolottún uçí zaibólla buliyóre ordhar goijjé hoódde, yíanor yó sáf gorí zanai giyé. Ar héngila hítarar torfóttun Ruáinga ókkolore hongila úñciyari diyé dé, añárattún héngila larái gorá forer, military loiyóre, ARSA loiyóre larái gorá forer, héngila tuáñra zodi laráir modde héngila uçí nozor goddé tákile laráir modde tuáñra mori zaiba goi, ar sórobore tuáñra héngila fara ókkol háli gorí dó buli hoiyóre Mog bagiye farar manúic ókkolore úñciyari diyé dé, yíanor yó zanai giyé. Ar héngila zodi añára larái goijjúm dé híbar modde zodi Ruáinga ókkol moredde óile añárar honó dai nái buli hoiyóre Mog bagiye farar manúic ókkolore héngila úñciyari diyé dé héntu zanai giyé. Ar héngila military torfóttun héngila aijja din bodin héngila uottún pelin loiyóre, jet pelin loiyóre héngila Mog bagi zaga táke dé héngila zaga sai saiyóre uottún héngila boum ókkol maredde, yíanor modde Mog moredde nái, ar héngila musolmanor manúic ókkol farar modde e haddán musolman asé dé híinor uore foredde, yíanor yó sáf gorí zanai giyé. Ar héngila Mog ókkole héngila tará uottú falaibó dé yíanore zani bade yó tará héngila zaga ókkol loiyóre, héngila kaba loiyóre táki faijjé dé, yíanor modde beca beci héngila Mog ókkol basedde yíanore zanai giyé. Ar héngila kessú kessú Ruáinga ókkol farar modde táki dé hítara farat táke dé héngila zagar modde. Ar héngila ítarattú honó mikká loribólla honó giya rasta nái dé yíanolla buliyóre becadiyar héngila Mog military ókkole uottú ziín niki boum ókkol maredde asé, ítarar gaar modde foredde yíanor yó zanai giyé. Ar héngila military torfóttu héngila Arkanor bútore wafes góliyóre, ar héngila hítarar torfóttu ziín niki zaga ókkol Mog bagiye kobza goijjé dé asé, iínore wafes military torfóttu loibó buli wada nama ekkán goijjé dé asé. Ar héngila ziín niki héngila military nomaindar ekzone hoódde, añára Arkan hóde yíanore tutham goijjúm dé yíanor modde héngila añára aró matta wafes larái Arkanor modde cúru goijjúm buli hoiyóre ziyán niki héngila Mog zibá niki military nomaindar ekzone héngila interview modde zanaiyé dé yíanor yó zanai giyé. Ar héngila military ziín niki héngila hókumot ókkol asé hítarar torfóttun héngila dhoóñr nibi ókkol, héngila ziín niki dhoóñr dhoóñr zaáñs ókkol héngila Arkanor fattóri killar eçe híntu ainné hoódde yíanor yó zanai giyé. Ar becadiyar héngila military torfóttu Mog bagi loiyóre wafes aró matta larái zodi cúru ódde óile hítara musolman asé dé híinor uore becadiyar héngila zulum óibo dé, mora dua gáli óibo dé, yíanor modde kessú héngila bafedde asé. Ar ziín niki héngila Samma Marma ziín asé, Zetará murar modde táke de hítara uore beca beci mosiyot hálot loiyóre zibon zaba gorá foribó de yiánor modde yó Mog ókkole dhimán ókkol tuli aiyér de yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngela beca diya ziín niki héngilla Mondu uttore dua ziín niki héngilla bordar loiyóre ARSA r dormiyanor modde dua héngilla Mog bagi dormiyanor modde beca beci héngilla goto háliya lóti beca beci héngilla larái ókkol soler de yiánor modde beca diyar héngilla ARSA r fuain tin zon mora giyé, héngilla ekzon gáli óiye, ar héngilla Mog bagir torfóttun 35 zon foijjonto mora dua gáli óiye de yiánor modde héngilla 35 zon mora giyé, héngilla 10 zon foijjonto gáli óiye de héngilla ARSA r membor ekzone héngilla leki aiyér de yiánoré yó zanai giyé. Ar héngilla ziín niki zetará Mog bagi ókkol maijjé héngilla Mogor midiyattú leké de héngilla ancto zon héngilla moijjé ar héngilla dui zon foijjonto ARSA gáli óiye moijjé de yiánoré yó leikké. Ar héngilla ARSA r torfóttu din bodin héngilla larái gorí ailé yó hítara Mogó hoódde añárar hítara héngilla ekkán zaga dó kobza gorí loi no fare, yiánor modde añára beca beci kamiyab así buli hoiyóre Mog bagiye leké de Telegram modde héntu zanai giyé. Ar héngilla ARSA r torfóttun héngilla mumikka operecon ókkol zibá solibó híba modde zobordos héngilla larái ókkol óibo buli héngilla wadanama gorí aiyér de yiánoré yó zanai giyé. Ar héngilla mumikka hítarar torfóttu mojbutor sáte héngilla larái ókkol goríbo de híba modde beca beci héngilla jong ókkol solibó buli hoiyóre héngilla ARSA r membor ekzone añárar hañsé riport goijjé de yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla Bormar hókumote ziín niki héngilla PDF loiyóre héngilla militari loi larái goijjé de héçe bútore aziya beca beci héngilla PDF ottún héngilla kissú tarattú hátiyar ókkol, tarattú ziín niki bum ókkol kobza gorí faijjé de yiáno militarir nomaindar ekzone leikké de héntu zanai giyé. Ar héngilla PDF or torfóttu héngilla laráir fous ókkol militari ókkol 20 zon maijjé de. Ar héngilla beca diya ziín niki héngilla militari ókkole héngilla taráre yó héngilla 15 zon foijjonto PDF mora giyé buli hoiyóre militari héngilla Telegram modde leikké de héntu zanai giyé. Ar héngilla ziín niki Bormar modde héngilla ziín niki uggúa maiyafua híbare osinno manúic tin zon aiyóre Mogor maiyafua Serama íbare Dhoñlain Su hóde híbare mariyóre héngilla félaiyóre giyé goi. Ar hone maijjé hone no mare yiáno militari torfóttun takiyot gorí zaibor aca asé de yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla beca beci héngilla Bormar rajdánor modde héngilla kolesor ziyán niki héngilla Mog fara asé yiánor modde dhahait ókkol goli gorí héngilla osinno manúic ókkole héngilla ziín niki maiyafuaindóre rep ókkol gorér buli hoiyóre héngilla kissú Mogor midiyar modde tuli aiyér de yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Aró héngilla beca beci héngilla ziín niki militarir ziín niki héngilla hókumotor modde fuain ókkol loibolla buli farar modde habus ókkol bair gora giyé, kintu ziín niki héngilla 6000 fous ókkol héngilla militarir torfóttun yar bútore toiyari gorí faijjé buli hoiyóre Cinar modde héngilla Cinar Prime Minister ore ofisor modde héngilla nam ókkol lis ókkol zoma diya óiye buli hoiyóre héngilla militarir nomaindar ekzone Twitter modde cát goijjé de héntu zanai giyé. Ar yar bade ziín niki héngilla Bangladecor modde beca beci héngilla kissú Ruáingga ókkolore héngilla din bodin héngilla ziín niki tará decor modde wafes firi zai faribólla buliyóre héngilla uggúa Fortify Rights or zimmadar ekzone zibá niki héngilla Bangladecor modde zibá niki Cinar embassy asé ibá loiyóre mocuwara goijjé de yiánoré. Ar tarár torfóttun mumikká héngilla Cina loi dua Racia loi Borma loiyóre miliyóre wafes militarir torfóttun héngilla decor modde Ruáingga ókkolore repatriation gorí faribólla buliyóre héngilla Fortify Rights or zimmadare ham ókkol gorí zaibo buli wadanama goijjé de yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Mumikká kemor bútore asé de manúic iínor uore din bodin ar héngilla zulum ottisar ódde yiánor modde Ruáingga ókkol din bodin mora zadde héngilla yiáno beca beci Ruáinggalla ekkán dhoóñr assút boni táikke de yiánoré yó saf gorí tarár torfóttun héngilla mojbutor sáte hoódde yiánoré zanai giyé. Ar héngilla kemor bútore ziín niki héngilla Bangladecor modde racon bottor homaiyé de yiánolla buliyóre zibá niki héngilla UN or nomaindar ekzone héngilla zibá Amerikanor Donald Trump ore héngilla dorhás goijjé de yiánoré yó zanai giyé. Zodi héngilla kemor manúic ókkolollai racon zodi homai aiyé de ói táke tákile kemor modé híngilla hóraf ham ókkol, dhahait ókkol, hóraf manúic ókkol bari zaibói de yíanoré tarár torfóttun beca diyar héngilla sinta báfona gorédde. Ar héngilla zibá néki Amerikanor Donald Trumpor hañsé héngilla Ruáingga ókkolé dorhás ókkol tulí anédde yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yárbade zibá néki héngilla zibá mastor Muhiddin asé, híbar torfóttun mumikká zibá néki ARNC Kongres zibá néki bainné itarár torfóttun híbar babote héngilla Arkanor bútore ham ókkol gorí faribólla bóliyoré hontará ham ókkol goríbou, ar hontará ham ókkol nogoríbou, mojbutor sáte Arkanollái héngilla kemor bútore tákiyoré zibá néki héngilla lidar boni fare, héngilla Arkanor bútore tíyai tákiyoré ham ókkol gorí fare de héngilla añáráttun zimmadar uggúa becá-becí dorhari bóli héngilla hoiyé de héntu zanai giyé. Ar héngilla mastor Muhiddinor torfóttun ziín néki héngilla Ruáingga ókkoloré héngilla bica kina gorédde ói tákile Ruáinggar dec nofaibóu, héngilla añáráttun beggún ettefak sáte ek milamici goríyoré ham ókkol héngilla kemor bútore tákiyoré héngilla Arkanor bútore ham ókkol gorí zai fari de héngilla mosúl loiyoré añáráttun héngilla becá-becí ham gorónnan biyotor. Añáráttun ziín néki héngilla dhoóñr dhoóñr organization baníyoré añáráttun honó faida nái. Kiyólla hoilé ziín néki ARNC zibá néki bainné hítarár torfóttun héngilla Mog bagi loiyoré kissú ham ókkol gorí zaibou bóli hoiyóre, tará héngilla manúic ókkol bica kina goríbou bóli hoiyóre héngilla Ruáinggaré héngilla ziín néki tarár torfóttun message diyé Ruáingga ókkolé tarár hotá iínoré respect nogorónor zoriya héngilla tará hotá iínoré becá-becí Ruáinggaye buzí nofaré de yíanolla bóli tará honó siffa Arkanor bútore héngilla ham ókkol goríbolla hon torika loiyóre ham ókkol goijjé de yían furafur Ruáinggaye sáfot tuaiyóre tarár torfóttun tuai dahái nofaré de yíanolla bóli Ruáingga ókkol taráre unsupport goré de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yárbade zibá uggúa héngilla uggúa héngilla Erauddir modé uggúa maiyafua híbaye nicá zati loi aníbicco gari, ek gari mal aníbiccor modé héngilla kissú Mogor dhaáiyor hóraf manúic ókkolé dóriyoré híbaré mari félaiyé. Ar héngilla íbar jiníc fottor, ziín néki nicá fani asé iín ítarar torfóttun kobza gorí loigiyói de yíanor modé becá-becí héngilla kimoti asé de jiníc ókkol.